canje. ego Rero nkavuga nti mhm uyu munsi yarabonye yuko yihenze kubera ko ivyo yarondeye si vyaronse. Uwo rero akavuga ati mwa bantu b'abahutu mwe, uyu munsi tugira duterwe na Kagame umututsi, abahunze n'abatutsi bahungiye mu Rwanda bararonse ibigwanisho, bararonse inyigisho, ubagira badutere. Ati ntituzorera amaboko. Ico nagira mbwire abanyumva baba abahutu baba abatutsi ntibaze baje muri iyo ntambara, ntakizobamarira kuko si yabo, kuko ivyo yaronse we yararonse, kandi umunyagihugu we ntaco yaronse habe namba. Ari naco gituma mvuga nti ibisangiye imizi bisangira n'ukuma, barya bafatanije nibajane, ariko abarundi nibafatane mu nda. Abahutu ntibaje kuri ivyo ngo nukubera ngo Kagame ngo aje ngo bavuge ngo agwaje, yaje hehe, yabivugiye he, uretse ko ari kugira ngo bavuge bati ziranyazwe, reka tubwire abantu bacu abo twumva batwumve badushigikire, hanyuma gutyo tugume duhagaze. Ndasaba uwarungitse izo ngabo baramuzi, uwo niwe bararondera uwo, ariko ntihazagire umurundi agira ico azira kuko nta ruhara bifisemwo. Nabo abarundi bagume bafatanye mu nda bisubiremwo, kuko bashobora kuvuga bati subiranamwo, wavuze uku naka yishe naka. Urabona muri ico gihe nta muntu akoresha ubwenge, aca bakoresha ishavu. Birinde kugwa muri uwo mutego, nico nashaka kuvuga. ego reka duce duhera iwanyu mugifise mikro Frederic wamvuga inyumvira bitarasubira kutugora mu buhinga bw'ivyuma. Ni igiki mubona cyokorwa kigakorwa nande kugira ngo ya nzira ya demokarasi iciye mu matora aba ariyo ikoreshwa, aho ibintu bigeze imyidogo ihagarare, abiyamiriza seni kumbure basubire bagarukana icizere kuri uwo mugwi, ayo matora atunganywe arimwo bose, harimwo abari mu gihugu, harimwo n'abahunze. Abo gukuramwo bogira ico bamara nabari ku butegetsi, koko nta demokarasi bemera. Ntihosaba umuntu atemera demokarasi gufata ingendo ya demokarasi. Ntihosaba seni yamuka kuri abo nyene ngo bakurikize ivya demokarasi, ko ntavyo barimwo, bibereye mu vyo babategeka, kandi kubera ubwoba bagakora ivyo. Ubu ufise uruhara rukomeye n'umunyagihugu, kuko bwa mbere nibo benshi, kandi igihe babaye benshi barafise no muri izo nzego abo bashigikira kugira ngo demokarasi igaruke. Ukwanka ivyo ubutegetsi buriko burakora, kwankira ubutegetsi yuko bavuga bati mwebwe ntimuja mu matora kubera imvo twebwe tubona bavyanye, nibanke kutaja mu matora. Umuntu wese azi ko yankiwe kuja mu matora navuga ati ndanse ko banyankira kuja mu matora kuko ndabifisemwo ububasha. Barankire seni tindushobora kwemera ko ufata umugambi umwe uri ku butegetsi n'abandi bantu bitangono yiporana kugira ngo bavuga bati ejo ntibaze batwanke ngo dutware twenyene twita ko tari kumwe n'abantu b'abatutsi bacu twashize muri iporona. Turanse izo nyifato. Umurundi wese ashaka kuja mu matora nayajemwo, maze umunyagihugu amwemera atamwemera abe yaronse uburyo kuvuga ati ndakwemeye cyangwa se ndakwemeye. Ariko iyi nyifato y'ubutegetsi yo kwankira abanaka ikemerera abanaka, iyo abanyagihugu bose babwiza gukura hasi bakavuga bati turanse iyo nyifato. Murakoze cyane Frederic wamvuga inyumvira. Akabazo nako nyene Felix niyo nkuru, namwe inyishu mubona ni yahe, nakaye kamo mutera mugatera nde, hakorwa iki gikorwe nande? Murakoze cyane. Je niyumvira ko binagoye, kuko kwiyumvira ko hari cyo umuntu yohava asaba CNDD-FDD biragoye gose. Sinovuga ko ari kwihebura cyane, mugabo nagira mvuga utuntu tubiri. Ikintu ca mbere nuko biboneka kandi byabonetse kuva kera, kuva CNDD-FDD ijikira igihugu, yuko ari abantu badashobora guhinduka. Ico abarundi bose bakimenye. Ica kabiri nuko atakintu twokwitega muri ivyo rukino rwitona amatora bishiriyeho. Bavuga ngo seni twoyisaba iki? Seni ni ikintu cagiyeho kugira gikora icateguwe na CNDD-FDD, ntaco umuntu yosaba, ahubwo gusa ico umuntu yohereza ko ni umwizero. Umwizero mbona nuko abarundi benshi
bamaze kubona ibiriko biraba mu gihugu c'u Burundi. Abarundi benshi basigaye bahuje ku bibazo biriko bishikira Burundi kanatsinda bagorewe hamwe. Bigeze kubivuga kare yuko burya iyo hari inzara isoko ni imwe. Nta bwoko bugira isoko canke umuganga ugira isoko, ahubwo ari ugusonza wasonzeye hamwe. Mpora mbona no mu mabisi ari kugenda n'amaguru mu mabarabara bavanze bose, bisigura ko ikibazo kimaze kubonwa kumwe umuti uzova muri babanye n'ikibazo, maze hagera igihe ubwo rusyo wicaye ku Barundi rutuveko. Niyo jambo ry'umwizero nagomba guhereza ko. Murakoze cyane Felix niyo nkuru. Reka ngende kwa Oscar Butare, akabazo ni nkako nabajije abandi uno munsi ku birenze byo mwagiye murashikiriza, mufatiye no ku makenga mufise, murabona mutera kamo nde yokora iki akayikora ryari bikorwe gute kugira ngo yanzira muvuga mwemera y'inkingi ya demokrasi ibintu vyocamwo, hanyuma imyidogo n'induru ziriko ziraba ku matora bigagabanuka? Akamo ndagatera abarundi bose. Mu barundi bose harimo na CNDD, harimo n'umukuru w'igihugu c'u Burundi, aho rujya runani rw'abarundi bose bagiye hamwe bavuga bati turarindiye ko umukuru w'igihugu agira ingingo afata, naho icizere ko yofata ingingo ija muri sense y'ubwo runani ntayizera, no musaba gukubita agatima mpembero, akibuka ko ibi iyo ariko ararondera uwo munsi ejo ashobora kubibuzwa n'abantu bafise le dos contre le mur. Abarundi ntibazokwama bareke kugira ngo umugambi umwe, akagwi k'abantu nawe nyene si umugambi CNDD wose, kugira akagwi k'abantu bakeyi bihagire ubutegetsi ku nguvu. Ngasaba na CNDD kubigiramwo uruhara kugira ngo, hariho imanza ziri muri sentare z'imigambwe, nibaza ko ari SNL, hariho ibiriko biragira naho amatora asa nuko mbona umenga ikiringo gisa caraheze cyo kwiyandikisha. Mugabo ibi bintu ntibishobora ejo bizotuvyarira karambaraye bibandanije gutyo. Ngasaba opposition Burundi n'abandi bose babideur kugira inguvu nyinshi cyane kuraba ukuntu bogira une evaluation. Haheze imyaka 10 twinjiye mu kabi kabishe katanguye muri 2015. Umunsi abantu barakwiye kwicara bakagira une lecture froide ya situation uko imeze, ibintu twakoze atari ububi bwa CNDD gusa, kuko ubwo burazwi, abarundi bari muri bwo barabuzi, abahira mu minyororo, abantu batagira igitori Burundi barabizi cyane. Mugabo ku rundi ruhande le plan B mvuga yanse kubera iki? Opposition yaretse gukora ibyo yategerezwa gukora kubera iki? Yaretse gutanga alternative kubera iki? Ukutiyunga kw'abagize opposition kwavuye kuki? Icokogwa kugira uko kwiyunga, uko kutiyunga byase muri kahise, uwo munsi bikunde co bikihe. Nibaza ko hakwiye kuba ibiganiro muri iyo nzira kugira ngo ejo abarundi bagira alternative, kugira ngo ejo habe umu interlocuteur de la communauté internationale, kugira ngo ejo hagira umuntu azovuga bati mbega mwebwe muri opposition, mbega mu gihe hatobari CNDD mwebwe mu propose iki, tukagira ikintu duhuriza, abantu bakagira ikintu bavuga bati twebwe iki nico duhurije ko, ubu niwe duhurije ko, si umuntu umwe gusa. Ivyo biganiro vyoheza bigatunganywa nande, bigatunganizwa he Oscar Butare? Ivyo rero birashobora gutunganywa nabo muri opposition, aho vyobera nibaza ko bitobera mu gihugu, kuko mu gihugu biragoye uwo munsi. Mugabo aho vyobera hose vyoba muri iyo ntumbero yo kwiraba mu kiyo, intimenya niyo ntinegura, kuraba hagiye haba utunenge kuko twarabayeho n'icokogwa uwo munsi, kuko ntushobora kugira les mêmes erreurs wiyatanda le résultat différent. Ntidushobora gusubiramo amakosa twagize muri kahise twibaza ko ibintu bizoce bihinduka, tukibaza ko resultat izoba iyindi. Rero abantu bakwiye kurabaho bihendeye, bahagira ico bakosoye, bahagira ico bahinyanyuye, kugira ngo ejo abarundi bagire une alternative, kugira ejo abarundi
batora koyoko sinizera na gatoyi ko bizokwikora. ariko Oscar Butare ntabakire mu ijambo nimba ntihenze hari inama isa n'iyo muriko muravuga yoba yarabaye nimba ntibeshe mu mwaka waheze ibeririyeje mu Birigi sinzi ko Ego yavuga ivyo cane. ariko Nibaza ko yavuga ivyo ye sindayizije ko sine nayigiyemwo muga nibaza ko yavuga ivyo mugabo ni giki cyatumye hataba adhesion de tout le monde, ni giki cyatumye hari habiyonjorora, ni giki cyatumye hari habatabanda abatayijamo dutu batanayitavye kandi batumiwe. Utwo tunenge twose ama ego y'abantu, utuntu dutuma abantu badashobora gushira hamwe bagakura bagava mu vyo bapfa bito bito kugira ngo bashire inguvu hamwe. Ivyo nivyo bituma yaba la rencontre de Liège, yaba ibindi bintu ama initiative, yaba Senared, yaba washaka na ADC kibiri duhera inyuma. Utwo tuntu twagiye turatuma abantu badashira inguvu hamwe, vyahaye boulevard CNDD-FDD. Kugira utwo tuntu duhagarare byova kuki byokorwa gute? Nibaza ko abantu bakwiye kwicara bakavyiga bakagira une lecture froide. Quand je dis froide, no kuvuga ko dushobora gutora n'amakosa muri twebwe no kuvuga bakimena igihuti. Ego kwimena igihuti. Turakoze cyane. Murakoze cyane Butare. Pacifique Ntazwe mwunganire mwumvise inyishu abandi batumire mwasanga ijambo bari bafise, mwumvise n'ivyo bunganira abagiye barababaza ibibazo nabunganiye. Murabona namwe hoko gukiga kugwa nande aho ibintu bigeze, birakunda yuko iyo nzira ya demokrasi mushigikiye abantu bayibandanyamwo amahwa yavuyemwo atanduru ata myidogo. Ego murakoze mu nkundire mu mpe nk'iminota 3 ngira ikintu mvuze kuri kuvyavuzwe ku ngwano ya Kongo ce nongera nze kwishura ikimumbajije. Murakoze nta kibazo. Ku kintu kijanye n'intambara iri muri Kongo hariho bimwe dutera twibagira nashatse kunganira nka Frederic Bamvuginyumvira nuko ndayishimiye yahemutse ku rugero rukomeye gose akaduhemukira kandi akatumara amaza mu makungu. Nta nubwo yarungitse zijya ngabo hamaze kuvaho zijya ngabo zo muri East African Community. Ndayishimiye yarungitse abasoda w'u Burundi muri Kongo kugwana na M23 mu kwezi k'umunani muri 2023. Muri ico kiringo wenyene yararongoye umuryango wa Afrika y'ubuseruko. Uwo muryango wari kurarondera kwizo mpande zibiri zishamiranye muri Kongo zo kumvikana. Uwo muryango unavugana kurungika ingabo zija hagati ya M23 n'abasirikare ba Kongo. Uburundi buba mu barungitse izo ngabo. Nukuvuga ko Ndayishimiye yagizwe umushinga ntahe. Namwumvise wenyene yivugira ko yakiriye intumwa za M23 kandi nivyo mu kwezi kwa gatanu yari yazakiriye, aranazemerera ko agiye gufasha kumvikanisha M23 na leta ya Tshisekedi. Ariko muri uwo mwanya nyene bimeze gutyo, umushinga ntahe yarungitse n'ingabo zija hagati y'impande zibiri ziriko zirashwana. Aca wenyene agenda mu kinyegero aja kurondera Tshisekedi, bakorana amasezerano yo mwibanga, amubwira ati reka ahubwo ce ndaguha n'abasoda banje baze bambaye impuzu z'igisoda ca Kongo aribo bagufasha kuja kugwanya M23. Abasoda b'u Burundi bakoresha mu byo kugwanya M23 kuja guturira amazu y'abantu mu za Masisi no kuja kwica abanyagihugu. Yongera ikirenge ivyo yongera ikimenabanga agafata ivyavuganywe mu mpande zibiri bimwe umushinga ntaye nyene yumviriza bose akora, akaca afata ivyavuzwe na M23 akabishira Tshisekedi, akongera akamushira ingene baheza bagakoresha ivyo nyene kugira baje gutera M23. Igisumvye n'ivyo basaba M23 kuva mu bibanza vyayo yari yafashe ico gihe irabivamwo. Babasoda b'u Burundi bo Ndayishimiye baca bafatanya n'aba Kongo ikibanza cyahawe abasoda b'u Burundi ngo bagihagararemwe hahora M23, afasha ko abasoda ba Kongo aribo baza kuhafata. Mwumvirize umuntu nguye mu Kirundi tumwita gute? Uribaza umuntu w'umushinga ntaye umuhamagaye ngo abe hagati y'abantu babiri atariko barumvikana nko mu rugo hagati y'umugabo n'umugore, akaca aja ku ruhande rumwe nimba agiye kuga umugabo akavuga ati reka ndakubwira iby'umugore wawe byose arimwo, ahubwo ndanakwereka ingene tumukubita gose tumunesha. Mu Burundi niho numvise ingeso ziteye isoni zadutse ubu, aho umuntu atora umushingwa manza ukamuha urubanza rwawe akaca nyaragasa akaja kurondera umushingwa manza wo kurundi ruhande, bakavuga n'ingene boje amafaranga menshi mu gutsindisha
uyu muntu yari yatoye umuntu ngo amubere umushingwamanza bakaca bose bakorera uruhande rumwe. Nivyo Ndayishimiye yakoze, yagizwe umushinga ntahe akora ibara ritigeze riba mu bashinga ntahe b'abarundi, ni yabaye ikimenabanga muri ivyo bintu. Rero izindi nyifato zose abandanya kugira, ibi bintu byose yabikurishijwe n'ubukunzi bw'inda, nico cagiye imbere. Amafaranga gushika ubu ava muri ivyo bintu by'abasirikare ava muri Kongo, nta numwe yazi neza igitigiri, nta muntu numwe azi neza ngo Tshisekedi ariha amafaranga angana gutya umusoda wese ari w'umurundi ari muri Kongo. Uko tugenda dusemerera niho hamwe agenda aramaramara ugasanga yadugije n'amafaranga baza guhemba abo basirikare. Bamwe nyine bacavuga bati none ko mwadugije guhera iki gihe, mbega y'amezi yose y'imbere nayo amafaranga mwaturonse ko yo yaciye aja hehe? Arungika abasirikare atasabye inama nshingamateka na nkenguzamateka uko byari bivuzwe. Uyu mukuru w'igihugu yarahemutse. Iruhande yo guhemuka, ingabo z'u Burundi zagiye muri Nord Kivu zaratsinzwe. Mu mateka y'u Burundi n'ubwa mbere tubonye igisoda cy'u Burundi gitsindwa mu rugamba nk'ivyo duhejeje kubona muri Nord Kivu. Bavuga mu gisigare bati après la guerre il y a toujours le conseil de guerre. Ndayishimiye ategerezwa kubazwa buno buhemu akoreye igihugu. Yaratumaramaje, ahemukiye n'igisirikare, akirungika atagihaye ibikoresho bikwiye mu ntambara tudafisemo uruhara n'inyungu nimwe. Ategerezwa kubazwa ibi bintu, akabazwa abasirikare bacu bariko barapfirayo. Abantu ntibazi ko umusoda w'u Burundi agenda muri Kongo atani inkoho atwaye, kutwara umuntu mu rugamba atani inkoho atwaye, ashika hariya ari gutyo bakaraba inkoho bamuha, bakamuha abandi bamuha amategeko, akaja ku rugamba. Hamwe baja ku rugamba n'abantu batavuga rumwe, ahandi bakajana n'abansi babo. Umusoda akagenda ariko agwana n'umu FDLR avuga ko agwana n'umututsi, yanka umututsi, mugabo bakaca mu umusoda w'umututsi bajana, ku buryo n'ingene abo basoda bapfa hamwe bavuga bati turaswa inyuma ntitumenya n'uwa turasa. Ndayishimiye hano hantu yarahemutse, ategerezwa kubazwa bino bintu ariko akorera muri Kongo. Hanyuma kukubona yidoga, numvise yidoga ngo hari impunzi z'abarundi ngo zinjiye mu rugamba ngo zitanguye kurumenya. Nukuvuga avuga ati bamwe badutsinze harimo impunzi z'abarundi, nukuvuga ko nitwaramuka tugwanye noneho bazohava batsinda n'iki gisirikare canje. Nashaka yishura ikibazo kimwe, mbega izo mpunzi ziriyo kubera iki? Ni kubera iki dufise impunzi z'abarundi? Ni kubera iki dufise abana b'Uburundi badashobora gutaha? Nawe amaze imyaka 5 arongoye igihugu, yakoze iki ngo abarundi basubire gufatana? Ni giki gituma abantu bisanga boshobora gufata ibigwanisho kugira baronke iteka ryabo mu gihugu? Hanyuma ndangize ku hantu twe duhagaze ku kibazo c'ingwano yo muri Kongo. Aho duhagaze ni hehe? Twe turababanyi ba Kongo, tugira tuti igihugu kibanyi gitegerezwa gufasha ababanyi kumvikana. Ntibishobora kumvikana ko twebwe nk'ababanyi tugenda gufasha uruhande rumwe kwica abana b'igihugu cyabo. Abakongomani bariko basaba kuva mu buhungiro ngo babe mu gihugu cyabo, nabo n'iteka ryabo kandi n'uburenganzira bwabo. Uburundi nibufasha ingene ivyo bishoboka, abana ba Kongo bumvikane. Ntidushigikiye ko Burundi buza kwica abantu bariko basaba iteka ryabo. Twabonye CNDD-FDD ifata ibigwanisho, nayo ivuga ko irondera iteka ryayo, bavuga ko mu Burundi bari baratswe ijambo kandi ntibabibeshe. Uyu munsi ntidushobora kumva ko bamwe ejo bagiye kugwana basaba iteka ryabo, bagenda mu kindi gihugu bagafasha leta kwica abanyagihugu bayo basaba kuronka iteka. Uruhara rw'u Burundi nukumvikanisha abanyakongo. Ntako twebwe tukwiye kuba abatwara amavuta mu mucanyo tukongereza umuriro kwaka muri ico gihugu. Aho niho twebwe duhagaze kuri ico kibazo. Rero tugiye ku kibazo twariko arico cyari kiri muri kino kiganiro, aho umbajije uti mbega nohanura iki? Ndamaze kuvuga kenshi ko ntabizi ko hari amajambo agisigaye guhanura ubutegetsi buri mu Burundi. Ubutegetsi bwa CNDD-FDD mu Burundi yarahemutse bikomeye, kuko yagiye ku rugamba ibwira abarundi ko igwanira demokrasi. Yagiye ku rugamba ivuga ko igiye kugwanira ijambo rya Melchior Ndadaye. Yagiye ku rugamba ivuga ko igwanira ko abarundi bose bagira ijambo mu gihugu cyabo. N'ururirimbo rwabo ugumvirije ibyo bavuga, barivugira ko ata murundi numwe akwiye gusubira kuba impunzi. Mu ruririmbo rwabo, mu ruririmbo rwabo barivugira ko umurundi wese akwiye kugira ijambo mu gihugu ciwe atawanja wangura.
barivugira ko abarundi bose bakwiye guhabwa iteka mu gihugu. Ni gute uwo mugambwe ugeze ku butegetsi wahindutse umugambwe utuma abarundi basubira kuba impunzi? Ni gute wahindutse umugambwe utuma amaradiyo yigenga adasubira kubaho? Ni gute wahindutse umugambwe utuma amashyirahamwe yigenga ataba mu gihugu? Ni gute uwo mugambwe wahindutse umugambwe w'ibisuma, aho abarundi bibwa ivyabo bakakwa iteka ryabo ryose? Vyagenze gute ngo ihinduke umugambwe wo kunyuruza abantu bakabugwa irengero ryabo, n'ugize arabazwa akitwa umwansi w'igihugu? Vyagenze gute guhinduka umugambwe uvuga ko hariho abakwiye kuja mu myiyamamazo mu matora n'abadakwiye kuyajamwo? Ivyo bintu vyagenze gute? Ni ubuhemu bukomeye cyane uyu mugambwe wakoze. Nkafata ko ubwo buhemu bukorwa ubwa mbere n'abatwara igihugu. Akamo rero ka mbere abantu tugiye kugatera ni bande? N'abasendefdede bonyene. Ku bwanje ntacyo ngifise je nsaba n'ukuri umukuru w'igihugu ahari, twarananiwe twaravuze ntitwoguma dusubiramwo vya bindi nyene. Abo basendefdede bonyene, aho mwaja kugwana mukemera ko amaraso yanyu aseseka, mwagwanira ko turonka ibi turiko turabona? Mwagiye kugwanira ko tugira igihugu c'abasuma n'abicanyi? Mwagiye kugwanira ko ivy'igihugu byose bihagarara? Mwagiye kugwanira ko tugira igihugu kitagira ijambo mu makungu? Mwagiye kugwanira ko abarundi badashobora guhiganwa mu matora? Nico mwapfiriye, nico mwamugariye, nico mwagorewe. Aho mutubwira ngo carabavunye, nico mwavunikiye. Nibo bonyene je numva bakwiye kubazwa kino kibazo bakagifata mu minwe. Ku rundi ruhande akamo ni ku barundi bose, twese dufise uruhara. Nivyo byagumye bivugwa ngaha, kandi biraboneka ko abarundi batera bahuriza ku kibazo dufise uyu munsi. Bose barabona ko intwari ihari ari ingorane, bose barabona ko hakenewe ko abarundi baja hamwe bagakora ikintu gituma ibintu bihinduka. Ni ngaho nanje mpagaze, nta kinini kindi je novuga ko niteze kuri aya matora yimirije kuba. Hariho iki cyamoko higuma kiza, ejo bundi ncishemo ndakunda gusanga nacishijemo udukuru tw'amakuru ava muri ubwo butegetsi. Umuntu yariko antera inkuru ejo bundi ambwira ati igihe Perezida Nkurunziza apfuye canke yishwe, hariho umwe mu bantu begereye cyane Reveriyano Ndikuriyo yegereye umupfasoni wa Perezida Nkurunziza amubwira ati yamara mwebwe mwagiye kwiha abatutsi raba barabakikuje, bari hafi yanyu, nimurabe nibo babamaze barabatwaye umuntu, ariko namwebwe mutabikuyeko namwebwe murapfa. Inkuru numvise vyavuye kuri uwo mupfasoni wa Nkurunziza, abwira abo kwa Ndikuriyo yabwiye ati ntavyo muzi, ivyo yagiye ambwiye n'ibindi, abamuhanze burya sinabo mwibaza, abamuhanze nabo mutibaza. Ubu rero niho vyahindukiye, babandi nyene bari barungitse ubwo butumwa nabo bariko baravuga bati bwa bundi ntitwamenye yuko mu bahutu natwe dufise abandi babi kurusha nuko twavyibaza. Ubu niho bavuga ngo batahuye rya jambo ngo umupfasoni wa Nkurunziza yababwiye. Nimuze kumbaza birebire ngo ntomore ngaho ivyo ndiko ndavuga, kuko hariho ivyo ntashobora kuvuga, kuko ariko muzaba muvuze inkuru y'igice Pacifique Ninahazwe. Hari abo nshobora kukwegera, bugiye tuvuga inkuru hari ivyo tugeguza, kuko hari ivyo dushobora gutomora tugasanga dukwegeye abantu. Urumva Fokode ntishobora kuvuga ikintu gituma haba abantu ubuzima bwabo bushobora kumera nabi. Ariko ico ngomvye kuvuga, ikibazo c'u Burundi si ubwoko, amagorwa y'abarundi ntahagaze ku bwoko kanaka cyangwa ku bwoko kanaka. Ikintu cyonyine nsigaye mvuga, CNDD-FDD yafashije mu myaka 20 imaze itwara igihugu, cyabaye kutwereka aho bari bamaze imyaka bavuga ngo ikibazo cy'u Burundi n'abatutsi, abatutsi nibo babi, cyabaye kutwereka ko mu moko yose hari ababi n'abeza. CNDD-FDD yadufashije kubona ko uko abatutsi bashobora gukora ikibi niko n'abahutu bashoboye kugikora, uko abatutsi bashobora gukora icyiza niko n'abahutu bashoboye kugikora. Mu moko yose hariho ababi n'abeza, mu moko yose turafise indongozi zotubera nziza, nk'uko mu moko yose dufiseyo n'abandi bategetsi babi batwaza amacakubiri bahagaze ku moko yabo gusa. Biri mu moko yose. Abarundi benshi ndazi neza ko badahagaze ku moko, nibikure ko nizo ntwaro zose. Yaba umututsi w'umunyamacakubiri ni mubi, yaba umuhutu w'umunyamacakubiri ni mubi. Twikure ko ivyo bintu, twubaka igihugu kiduhuza, kumbe twama turimba ngo Burundi bwacu, twubaka Burundi bwacu twese. Murakoze. Murakoze namwe. Reka nsubize ijambo Alice mushimire abatumire
barose amajambo cyo kimwe n'abatwumvirije. Hanyuma kumbure sinzi ko kubera ko cyari ikiganiro cy'inyigisho kenshi mu nyuma ya kino kiganiro bahora bavuga ibibazo bizobazwa n'abazoronka ubushimwe. Egome urakoze Gilbert, reka mpere ku mutumire wahejeje kugira icyo ashikirije. Dushimire Pacifique Ninahazwe arongoye ishiramwe Focode, mwakoze kutwitaba muri kino kiganiro no gushikiriza ivyiyumviro bitandukanye. namwe